Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Marina, manipod probinsya ti Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Agtawanak idi iti 20, idi nagbalin a kaayan-ayat ko ni Elmer. Ay ayatan mi ti tunggal maysa, kat kayat ko idin nga agkasar kami. Ngam kunana anasken nga agurnong kanupay, tapno saan to nga agrigat, ti bangunan mi a pamilya. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Marina, dito programa tayo, Dear Mr. Lonely. Marina, damagag man laangkan ka? Manon atawon a kaayan-ayat mo ni Elmer. Talon atawan, manang. Awan pa'y plano yung agkasar? Agabrod pa'y matkano. Isumot lagayam ang nakaluganak iti na minsan ang nagpa-Manila. Agsiman kano pa'y, manang. Eket, aguray ka pa iti mano atawan. Wen manang. Ay kitam Ado nga minti maperdi a relasyon no kasta nga at agabroad. Makaamuditan manang. Sa bagay, no talaga ada kayo ti agkagasat, anyaman ti mapasamak, agsabat tulat ta ti dalan nyo. Mamati akmet iti dayta, manang. Han, nagbiit na iproseso dagiti papeles ko. Makaabroad ako niti mabiit. Nasayat mo't no kasta, Elmer. Ay na, talagan sa agasat ko ti makaabroad. Basta no makapan ka, di nakliplipatan Anya kalakit din aya. Awan iti panunot ko dayta. Araramidat dayto a sakripisyo para kan ka. Para iti agbalin na pamilyata. Amumutan, adu dagiti agsinsina. No agabrod ti karelasyon da. Di nakipadpada ka dagiti dadduma. Si kalaang ti babae ngay nakayaten. Kat agsubliak, para kan ka, Marina. Marina, papanam. Ay, tatang, agbiyahe kami kan ni Elmer. Itulod kon ija airport. Nag-flight ni Elmer? Wen, tatang? Ay, pudno gayam tinadamag ko. Pudno, tatang. Ala Sapay lakuma, tamatungpal dagiti arapaap na. Hello, Elmer. Hello, Han. Kumusta ka ditan? Pastoy, makamhumsikak. Iswa nag-video callak. Apay ngay. Kaslaki mo tong kamatan. Jakman mo. Gapunsa, tamamimis ka una yan. Hindi ka man nagsawa iti kasta. Linglingay yung atibagim. Tapno saan ka ama homesick. Ay, 2 bulan ko pailaang dito Gumkaslakayat konti agawid. Saan ka ngagsao iti kasta? Ay, laklakayan kan ang nagkapo iti panunot mo. Kastoy gayam tirik na ti umadayo, Marina. Kabailam dayta. Katsika ngayan. Kumusta ka ditan? Adan trabaho. Saan ka di amaragsakan iti dayta? Maragsakan apay kit dinasaan. Amangan mat no makasarag ka iti panisukatam kanya kajay. Ay, agtal na ka man. Marina, di nakisukat iti sabali Jak lakit di kabalan, numapukaw ka. Ay, di ka agsaw iti kasta. Ito'y gayam ti trabaho, Marina. Katuan, tatang. Kahera at dito'y gasoline station. Ay nasaya at mait, tapno adar arami damiti inaldaw. Wen, tatang. Kan tapno makatulong ak kada kayo. Pangururayam kini Elmer nga agsuble. Kahit awagan na kamutlaang. Katwen mo, tatang. Kanayon kami nga agtungtong.
Nasaya no kasta. Sapay ko tag na nayon anapud no kanyak. Saan ka ngamin ngagpanunot iti negatibaw? Sige, mapaanakon. Naggasolina lang iti motor ko. Ket dito'y gayam ti pagtrab-trabahuam. Marina, mangantayon. Saan pa'y amabisin, manang? Ni, saan kan samot ka namang mangan? Day tala cellphone mo, tigiggamam. Or-orayak ngamin ti awag ni Elmer. Saan mo unay ngamin apampanunutan? Ang mga nubi sila ang ititrabaho na. Hangam, may san abulan adi na kinawawagan, manang. Padasam ti mapan iti agency da Ha? Ay, sige man nga rod, manang. Padasat. Wala. Agdama ka ijay. Amangan kit din o adadakas na napasamak kan kuana. Si kaka din ni Marina. Wala na. Ti girlfriend ni Elmer. Ha? Nana? Ay nabalasan ko. Tsaka munuan yan tinapasama kiti anak ko. Saan na kami nakunkuntakan? Ada ipadamag ko kada kayo, Nana. Mala umunag ka. Ta dito'y unag ti pagsaritaan tabalasan ko. Kanayon nang awagan iti inimanang na. Kan agsarsarita kami. Ngam ita pulos asaan min nga amuno anya tinapasamak kan ko ana. Napanak iti agency da, Nana. Napan ka? Anya tinaamwa may papan iti anak ko. Kunada, nag-jump ship ka no? Anya? Katita, saan da nga amuno sa dino ti ayan na? Ti anak ko. Di tayo ko mamapukawan itinamnama, Nana. Sapay ko taagaawid mo't laang ni Elmer. Wano saan? Ipakaamuna no sa dino ti ayan na. Kat kasano ti relasyon niyo balasang ko. Jack amo, Nana. Jack masungbatan dayta asaludsod yo. Apektadon sa unay ni Marina iti napasamak ka ni Elmer. Iso asaanin asumsumrak iti trabaho na. Nay, apay ngay. Anya ka di tinapasamak iti boyfriend na. Saan nga amo ti agency na? No sa dino ti ayan na. Ay, dayta kiti bagbagak iday. Anya ka di ti aday ti panunot yo. Na mga nakabiro kit di met iti sabali. Iso asaanin nga agparparik na iti kabsat mo. Oray ka no kadagiti naganak na. Saan nga agparparik na? Saan nga taapim mo sayan? Ayan ni Marina, kasaritak man. Agkulkulong iti silid na. Ingkay padasan ang kasarita no kayat na. Ay, gapulang iti dayta. Agkulkulungan iti silid na. Ay, payman. Tayo man kasarita. Apay ka di, tatang. Apay nga agkulkulong ka. Anya ti mapaspasamakin ka. Madandanagan namin, tatang. Ang mga nadanda ka sa napasamak ka ni Elmer. Ay, gapu iti dayta. Saan ka pa namangan? Saan ka ngagtrabaho? Tatang. Saan mo kumaadadailin ti biyag mo amang pampanunot kan kuana? Ituloy mo ti agbyag. Nagado alalaki dita. Iti dayta kinapintas mo. Ado, ti agaram kan ka. Tatang, amuyo matno kasano ti panagayat ko kan ni Elmer. Ingkakit di agtrabaho inton bigat. Iliw-liwag mo dayta pampanunutam. No nakabiro kiti sabali ni Elmer, anya ngay nga rod. Nasayat kit di tasaan kayo pa'y nagkasar. Miss, ato iti bayad ko. Kasapulam ka di ti resibo, sir?
Agtal na ka man, Marina. Anya asar ni bagbagam dita. Apa akitaan nak matakas ta. Di na kon malagip. Siyak ni Dondon. Ha? Ay, wen gayam. Oh. Dandani saan ka anailasin, Gapo ka dita ka gras-grasa ak. Agdigo sa klaeng. Guwapo ak tumanen. Ay na, saan kalata nagbaliw, Dondon? Nalaing kalatang agpakatawa. Ada kay di balayo inton rabi? Wen apay ka di? Umay ka man pa siya rin? Ha? Di nakman bulahan nakasta. Pudno ti bagbagak, Marina. Alas 7 iti rabi. Ada akto ni di balayo, ha? Nagawid ka rin jay bisita, Marina. Wen manang, Baro ka di pa'y dayjay. kastamot ti kunana. Classmate ko idi. Mayat mati kakatawaan nyo adwa. Nalaing ngamin nga agpakatawa. Nasaya at mat na mapakatawa na ka. Tani, nakasyer-seryoso ka launay. Ay, kwa. Jack paikit din mapanunot ni Elmer ita, Ay na, lipato mo day jay alalaki. Duwan atawan. Manipod pimanaw ni Elmer, manang. Iso nga rod, asaan mo nga or-orayan pa'y. Ngala, intakat maturugan. Tani, masapa ka manin asumrag iti trabaho mo inton bigat. Sika talaga. Basta sikat ikadwak. Day talag katkatawa ti araramidag. Nasayatig katawa. Kunada nga rod iti English. Laughter is the best medicine. Oh. Ay, sabagay. Ay, malipatak pa iti problemak no sikat ikaduhak. Problema? Iti day takin na pintas mo. Ada problema? Saan ka di naibagakon kan ka ti may papan ka ni Elmer? Jay ex-boyfriend mo as si Manloloko. Pudnon sa day ta imbagam asi manloloko da. Apay nga minabiro kam ti awan. Idinto tadak mat ditoy. Certified single. At atalyernan. Kaya nagbibirok itagbalin amisis na. Di ka man. Kasla saan kamot aseryoso kanya. Anya saan? Tapno mom. Saan ka makaturturog gapo iti kapapanunot ko ken ka? Anya? Agayata ka talaga ken ka, Marina. Di mo lam mo. Ididamo ang nakita ka iti gasoline station. Plinano kon, no kasano kang harmen. Patyan na ko Marina. Amo, Marina, marik namat kahit nunapudnukan ka ti may sa lalaki. Jack man amo, tatang. Ang aging gaita. Uraya pala ang nga agawid kan agsubli ni Elmer. Saan mo nga urayin, dayjay? Tasaanin nga agpakita pa'y dayjay kan ka. Kano agsubli pa'y kan ka? Awatam ka di pa'y? Nusakla amay sa. Kay kayat ko ni Dundaw na para kan ka. Na anaws kan nasingpay tataaw. Welcome kalata dito'y balay, Dundaw. Agyaman tata. Agsa tayo pa'y. Ay, thank you dito'y naima sa pulutan. Kan istit side nga arak apag sangwanta ita. San kayo nga thank you, tata? Taadun tupay. Ay, kay kayat ko ano kasta. Agbakasyon nga minday kabsat ko anabayag iti abroad. Kaya't ko apasarabuan iti istit side nga arak. Ay na, imbag man day ta kabsat mo. Tamalagip na pa iti agawid. Ngem day boyfriend ni Marina. Awanan. Nalipatan nan anaming pinsan ti agawid. Uwan nga ron, tata. Iso nga ikagumaaman nga arman ni Marina. Ay, apay manan, anangag ko tinagan ko. Ay, bagbagak lang dito agbalin to manugang ko nga anusan na kang armain. Ha? Tatang Ay, adto'y tidanom. Tapno saan kayo amabartak adagos? Thank you, Marina. Marina,
Kanom ka di ay asong batan da ito'y future manugang ko, Tatang mat, tila ibagbagayo. Ay, saan mo abay-bayagain? Sung batam kit din, tagkasar kayo. Saan nga ta nga umay ni Dondon ita dito gasoline station? Apay nga ta, akas lang mamimis kumatan. Marina, balasan ko. Ha, tiinan ni Elmer, ti umasidag. Apay nga ta. Anya ti umay na ibaga. Ay, kaslag nervyos akmatan. Apay ka di, nana. Nasaya ata nakita ka dito ibagbagad a pagtrab-trabaho ang balasan ko. Nana, adda ka di ipadamag yung may papan ka ni Elmer? Wen, umay ko ibagakan ka nagawi din ni Elmer. Imbaon nak ditoy, tapno ibagakan ka nagsublinti kayan ayat mo. Kid-kid daw na nga agkita kayo. Kayat na nga agsarita kayo. Manang, adda papanak. Ni, pumanaw ka. Sa dino nga iti papanam kat ada bisita minto na damdama. Ni Dondon dayjay, manang. Makaamu pa laang ni tatangkan kwa na. O may pay dagiti daduma kakasinsin tayo. Amok, manang. Naskan unay daytoy apapanak. Sapay nagado daytoy lutlutwak. Sana bale, taagawid akmat laang. Agsubli akmat laadagos. Sige mapanakon, manang. Ay, sa dino ti papana, Marina. Laplapdak nga rod, ng pumanaw latamat. Sa dino ti papanam. Mabiitak laang, tatang. Ay, mo main ni Dondown. Da kayo pa lang ti mga sikasokan kwa na, tatang. Sige, ang mabiit ka lang nga papanam, Wen, tatang. Oh, Marina, mailiwak unayin kan ka. Inarakop nakmatlatan, Elmer. Dakas ka ding arakupag ti kayan ayat ko. Siya kun ti may di ti balayo. Tapno amwak ti pudno akasasaad mo. Ala, umunag ka, tagsarita ta. Manon atawan anagururayak kan ka. Amom ka dino kasano kasakit dayta nga inaramid mo, Elmer? Pakawanan na ko, Marina. Dabdab pa ti babawik iti inaramid ko. At dan amok a babae ije Thailand, ang nagbaling nga asawak. Nagawidak. Tapi mo sa ti asawak, gapo iti sakit na. Marina, ituloy ta ko matirelasyon ta. Jak amo no awatak pa ni Elmer wenno saanan, Mr. Lonely. Balakadan nakman. Tuy pagayam mo, Marina. Marina, pagayam ko, sikat makasungbat iti dayta sa ludsud mo. Tamay basar dayta itiriknam para kini Elmer. No iti panagriknam ket ay ayatem paylaang iti laksid ti naramid na. Aman ti makitak alaped. Tapno ayatem paylaang. Tapno ituloy yo ti relasyon yo. Ngamno asilaangan ti mariknam para ken kuana, nasaysayaat. No ag-move on kayon para iti baro a relasyon. Bueno, papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged iti naga na Marina, iti probinsya ti Nueva Vizcaya. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo, kaniti matireksyon, Virgie Paclay, musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.